An ech begréissen iech mir zu engem zweete Projet Animal Crossing Amiibo Festival hei op mengem Youtube Channel. Dat Spill ass en 13 November 2015 erauskomm. Et war also keen net nëmmen e schlechten Dag fir Europa, mee och fir all Animal Crossing Fans. De ganze Misär huet schonn am der E3 am selwechte Joer ugefong, wou d'Leit all gehypt hunn, oh mäi Gott, kënnt en neien Animal Crossing eraus. Mir hu se gesinn, wat ass dat do fir e Schäiss? An ech hu mer einfach geduecht, wëll ech Spill selwer net vill spillen, maachen ech et mol mat engem Let's Play. Sou, kucke mer d'Brettspill hei, mir wielen dat un. Wéi leeft dee Let's Play hei of? Ech huele mer 4 Amiibos, dat heescht de Plastik gëtt och eng Kéier ausgepaakt, gëtt an gëtt mol gewisen, dat de Sënn gemaach huet fir e Let's Play ze kafen. An ech maachen zwee Parts de Mount, zweemol eng véierel Stënnchen. Dëse gëtt vläicht eng, zwou Minutte méi laang, well et den Ufank ass. Voilà, klicke mer hei virun. Dech hu mer jo schonn als Player One. Du bass Player One. Ups. Dir gesitt Gott sei Dank net, dat ech um Gamepad nach alles muss astellen. Ups, hei 4 Spieler muss ech natierlech aginn. Sou, de Björn ass dann den éischte Kandidat, bestätege mer och. Dann seng Kollegen aus der Fundgrube, d'Rosina ass och dobäi. Et geet viru mam Moritz, deen mer eng Jackett un, deen et ass Abrëllswieder, do kënne mer jo wéinst maachen. An dann nach d'Carlotta, wat säin Optrëtt eréischt bei Animal Crossing Happy Home Designer krut huet, an déi meescht spillen et net, an ech verstinn et och. Da kritt wéinst hei eng Kéier och en Optrëtt am Let's Play. Sou. Déi Auswahl ass richteg, voilà. D'Reihenfolge, elo geet scho lass hei mam Randomizing. Uiuiui, Spannung pur, 1, 2, 3, 4, wien hätt geduecht. D'Spill ass wierklech, mir haten all des erwaart op E3, wéi mer déi éischt Spiller vun Animal Crossing gesinn an da kënnt dat doten. Mee huelt et positiv, d'Leit respektiv d'Charakteren sinn net an engem Kart oder an engem Motobike, wat weess ech, an engem klengen Weenche wéi bei Mario Party wéi se versemmelt hunn. Dat heescht et ass bëssen e besser vläit Mario Party 10 elo wéi mer déi lescht hunn. Voilà, herrlech Spiller hei, se schlofen all, schéi Map a mir hunn de Barry als Schiedsrichter. Hie freet sech dat mer do sinn, jo hien ass de Barry, hien ass de Leader vum Game haut, bumm. Mir kennen d'Reegelen. Mir mussen vill maachen an dësem Let's Play. Et wäert en einfache Let's Play fir mech sinn. Vum Skill hier weisen ech, dat ech 2020 dach 2000 Stonnen hei Animal Crossing New Leaf gespillt hunn. 84 Deeg plus minus, ech war scho Sklav vum Melinda. Mir haten eppes vergiess. Eng Partie dauert eng Stonn a 15 Minutten, dat maache mir natierlech net. Mir maachen eng Zäitlimit, well soss ginn ech hei ni fäerdeg an ech depriméieren nach éier ech de Part eropgeluet hunn. 30 Minutten, 10 mol 15 Minutte kënnt der ze gesinn. Déi eng Kéier den Ufank, den eng Kéier de Schluss. Kënnt der schonn dertëscht eng Kéier e bësse roden, wee gewënnt, wann Dir iech sou interesséiert. Dir geheit warscheinlech 30 Minutte vun Ärem Liewen elo ewech, dat hei mol nozekucken. Wunderbärchen, dann kann das Spiel ja gleich anfangen. Ja, good luck, sammelt Glückspunkte, ja, dat erklären ech elo och. Éischten Abrëll, Abril, Abril. D'Rosina ass lass, da geet hei elo lass mam Skill. Mir huelen den Amiibo, setzen op d'Gamepad a mir loosse lass. An eng 6 direkt geschoss. Wéi gesot, Skill. Mir ginn erof. Ech maachen einfach alles random. Ech probéieren neutral ze bleiwen, fir net onglécklech ze ginn. Oh, Bonbonbaum. Dat gouf et Animal Crossing New Leaf nach net. Oh, mer kréien awer direkt déi Museksnouten. Glückspunktechen, déi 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 meescht am Ende huet, déi huet gewonnen. Geet viru mam Björn, hie würfelt. Kritt en eng 6. Oh, e kritt och eng 6. Also et geet hei richteg gutt lass am Let's Play. Richteg Spannung pur. Du gees natierlech en anere Wee. Oh, dat war kee gudde Choix, Björn. Hues de ze laang wëll geschlof? Ah, dat do ass den Animal Crossing New Leaf Hype. Voilà. Den éischten Abrëll hues de ëmmer déi Kla déi onsiichtbar Kaz souzesoe ronderëm lafen an muss tëscht engem richtegen an hir de Fake erausfannen. Eieieiei, dat do war nix. Viru geet mam Moritz. Kritt en och eng 6? Uh, eng 4. Trieden se hei als Team un oder net? Denke éischter net, mir bleiwen neutral. Ee ka virum Bahnhof sangen, kritt bësse Money. Déi Money gëtt herno och ëmgetosch a Glückspunkte, mee dat gesitt der ganz zum Schluss. Viru geet mam Carlotta, wéi gesot, dat huet keng grouss Fanbase. D'Leit hu sech gefrot, wat ass dat do? Et nervt dech, huet wierklech just an Happy Home Designer, also du gees dann och hei erof. Ob et nach eng Kéier an engem weideren Animal Crossing eng méi Bedeitung kritt, et wär fir ze hoffen. Äh, Glückskekse, maja, den éischten Dag ass ëm. Mir hu schonn zwou Minutte fir en Dag gebraucht. Dir gesitt, mir kommen och net bis Schluss vum Mount. Pro Mount ginn et warscheinlech zwee Parts, dat mer eng Kéier e bëssen Ofwiesslung hunn mat Feierdeeg etc. Dat eng Kéier e bësse gesitt, wéi wat leeft. D'Rosina kritt eng 4 an dat ass och erëm gutt. Et kritt nämlech Glückspunkte. Karaoke-Party mat de Kollegen, et danzt, cool Zäit, plus 3, wisou net? Wéi gesot, dir mierkt, interessant, ganz interessant och wéi ech et hei kommentéieren. An et gëtt eng 3 hei, voilà, du gees erof, kriss och eng Kéier e puer Glückspunkte, du has jo vill verluer. D'Spill ass wierklech, puer Leit hu sech kaf an se spillen et net méi. Voilà, du hues e Kunde, nodeems de am Animal Crossing Leaf ronderëm gepennt hues, ganz am Ufank. Ech mengen, sympathesche Charakter deemools, e schléift wéi vill Deeg an da kanns de mol eppes mat em ufänken, wann s de esou oft d'Fundgruppe besicht hues. An de Moritz hei, e kritt och e puer Glückspunkte. E spillt Touristeführer, kritt bëssen Drénkgeld, anstännegt Drénkgeld, dat war wuel Lëtzebuerg, deen do huet missen Tourist spillen an geet virum Carlotta. Geet hei, oh lo gëtt, hätt ech scho bal gemengt, géif Battle hei gi wéi a Mario Party. Ah ja, schéi Begréissung, jo huet sech gelount fir déi zwéi, dat sech begéint hunn. Äh, déi éischt Woch ass schonn ëm, jo knapps ugefong. Ja, nächst Woch Rübenmarkt. Da soen ech iech direkt, aus Protest, fir deem Troll entgéint ze kommen, kafe mir hei keng an eisem Let's Play. Hatt, d'Sigrid, dat scho 60 Joer säi Grüde verkeeft, jo, Mindestens 60 Jaren seet et. Et verkeeft eis awer elo fir den Ufank, dat heescht mir mussen all Kéiers déi do ufanks erklappen an ech maachen d'Regel fair an neutral. Op dat éischt Feld wou se kommen ginn se verklappt. Sou mir kafen nix, ech klicke lo 4 mol nicht kaufen. Huet sech just richteg hei Méi ginn dat 4 mol anzeginn. Net sou schüchter Këmmercher. Ah du has Pech mat dengem Rübenhandel. Mäi Let's Play ass boykottéiert dat wierklech carrément. Ech hunn do och en Animal Crossing Leaf iwwregens gehaast. Ech war frou wéi ech déi Auszeechnung hat, déi Goldauszeechnung vun dem Rübendéngens a vun do un hunn ech ni wieder kaf. Et geet virun mam Carlotta, nee mam, hu mer schonn d'Nimm hei verwiesselt, mam Rosina, dat eis ëmmer fair Präisser mécht. Et ass méi fair wéi Nepper Schlepp, muss een zouginn. Uuh. Dat ass eng interessant Idee, gefälscht Konschtwerker. Dat hues bei Animal Crossing Leaf wierklech ass komplett derwäert. Du hues jo souguer deelweis Pech dass de 4 Saache vum Rainer virgestallt kriss an et ass näischt richteg. Wann s de Chance hues sinn der zwee richteg, normalerweis ass just eng gutt. Do hu mer jo och bei TL de Projet gemaach dat mer dat zesummen iergendwéi kucken nach ze léisen bei de Leit déi nach net sou wäit sinn. Karaoke ass haut in, wéi et ausgesäit am Abrëll. An du verkeefs Money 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 géif den Ater elo soen. Moritz, gesäit wierklech gutt aus wann s de bei Sonn mat enger Déngens ronderëm leefs, mee vläit kënnt jo nach zur zur Geltung. Ooh, Goldschwäinchen. Et klappt, e kritt erëm Suen. Viru geet mam Carlotta. Ech hoffen et stéiert iech net wat ech hei sou bëssen demotivéiert sinn. Ech muss hei vill Beweegung man, ech muss ëmmer 4 Plastiken hin an hier, ee Plastik Amiibo hin an hier schleefen. Uh et mécht Sport. Ja Sport ist Mord. Ech mengen dat passt gutt dobäi. Geet mam 4 Abrëll natierlech virun, also si stabil. A wéi wéi ech ugekënnegt hunn, se gi lo direkt verklappt. Dat heescht First Try entscheet warscheinlech och vill iwwer d'Spill. D'Rosina ass erëm drun. A lass. Eieiei, wat hu d'Leit hu mech gewarnt, bass de sécher, dass de do wëlls maachen? Ech bereien et bësse lo schonn. Mee ech wëll weisen, ech hunn e Plastik kaf, ech ka mam Plastik spillen, hatt ka Wäsch ophänken. Gléckwonsch, kritt erëm plus zwee Dénger. Jo, du verkeefs se direkt. Sou, alles weg. Voilà. Kritt een, dat gëtt jo an eng Plusnout vun de Museksnoute souzesoen, nennt ech se einfach. Wettstaren. Bon, ech loossen d'Biller fir sech schwätzen. Ech muss dozou näischt soen. Gëtt och verklappt. De Moritz ass drun. Nun huet e gutt Feld erwëscht, mee krut en traurege Bréif vun der Vergaangenheet an en ass depressiv. Wann ech dobanne giff mat enger Jackett ronderëm lafen, giff ech et och komplett verstoen. Sou, ja bitte, du verkeefs och. Wäsch domadder, mir boykottéieren d'Rüben an dësem Let's Play. Carlotta nach eng Kéier. Dat Spill hätt souvill Potenzial gehat fir op der Wii U. Kënnt wahrscheinlech keen Animal Crossing méi raus aus dat heiten. Alles gëtt op der Next verschoben, déi ass elo fir Mäerz 2017 ugekënnegt ginn. Hatt fänkt de Kalmar hei, kritt Money an kritt och nach eng Glückspünktchen dofir. An du verkeefs och deng Rüben. War en zimmlech gudde gudden Deal fir dech. Wat kënnt elo? Oh Gott, den Samselt ass zu Besuch. Déi Felder, déi gréng Felder, net nëmme bei him, mee och bei aneren, Dir gesitt wahrscheinlech Let's Play hei. Ja, Dir kritt Kaarte vun em. Mäin Zil ass elo d'Felder ze evitéieren, mee wéi der et kennt, mir wäerte wahrscheinlech mat all Charakter se elo kréien. Ah, ech mengen du hues Chance. Besser, ah, du hues, ah, kuck mal eng Kéier. Voilà. Du brauchst dat dann net unzedinn. Hula-Unterricht am Strand. Do gesäit een einfach och, wat Nintendo do fir Ideeën hätt erabruecht kënnen an een neien Animal Crossing. Et ass einfach d'Hoffnung do, dat et nach eng Kéier eppes gëtt. Esou wéi ech Nintendo verstan hunn, wierklech, et war jo elo gëschter den offiziellen Announcement op Twitter, Facebook a Co. Mäerz 2015, 2017 kënnt der Next eraus an der 3 bekëmmert sech warscheinlech just dodrëms an ëm den neie Zelda. Ok, dat do war schéin grafesch gemaat Nintendo. D'Museksnout kënnt am Text einfach mol vir. Moritz. Uh, dat war Pech, dat hat mat 6 well krut. An du hues Pech, du bass den éischten deen dat hei muss undoen. Ah, kuck mer d'Show eng Kéier un. Klapp, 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 klapp. Merci, merci, villmools merci. Et ass Zäit fir an d'Praxis ze kommen, fir dass de mat denge Gefiller endlech eens gëss. Du gëss net, du hues Problemer mat schlechte Witzer, da bass de hei richteg an et gëtt nach eng Kaart drop. Wat fir e Witz wäert ech der am beschten ginn? An elo kënnt d'Roulette. Spannung pur. Ooh, et gëtt eng Kaart. Nummer 6, Trommelwirbel. Lo kënnt de Witz, haalt iech un. Ech liesen net vir, well et ass net witzeg. Sechsenklopfer, ha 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 dang an tschüss mat der. Merci dass de mer de Witz erzielt hues, mäi Moien ass elo richteg opgemontert. Jo merci soen ech dech, ech hat elo merci gesot an du kriss d'Sechserkaart. Gutt fort mat der. An zack, dat war et mat der. Bis gläich. Jo, wäert wahrscheinlech d'Caroletta och nach eng Kéier mat der musse schwätzen. Ja, muss et. An nach eng Kéier dat Ganzt. Wann s wierklech Pech hues, muss de ganze Let's Play Part mat engem Charakter, deen der do Special Guest souzesoen, deen op Besuch kënnt. Ja, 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 schlechte Witz. Du bass e schlechte Witz. An nach eng Kéier d'Roulette. An zack, eng 3. Net souvill Chance wéi däi Kolleg gehat mat der rouder Jackett. Sëtz esou gutt, de Witz kënnt gläich erëm. dritt Rad abbauen. Der Autor gouf et. Ech weess net wat do witzeger war. Mee Nintendo Animal Crossing Hersteller muss et jo wëssen. Jo Dankeschön is nicht notwendig. Allez a merci. Gutt dass de fort bass. An zack, dat war et mam Dokter Samsel. Bis gläich. Hoffentlech net bis gläich. 6 Abrëll, et geet hei grouss viru mat der Spannung. Muss natierlech d'Zäit elo am Aen behalen, well ech bei 15 Minutten eng Kéier Paus man an den nächsten Besuch man an den nächsten Troll kënnt. Hoffe mer, da wäert dat de Schluss vun dësem Part scho rëm sinn. Kuckuck, c'est moi, et ass d'Katja hei, ech nerven iech. Hatt sammelt Kaarten, jo, d'gréng Felder erëm, déi nervegst Felder, déi se konnten abauen. Domadder kriss de wierklech de ganze Part gemaach. Ech hat alt gehofft ech géif wéinstens bis an den zéngten Abrëll oder sou kommen, mee dat bleiwe mer hei beim sechsten. Ah, da kënnt den Extrastempel, et gëtt eng Kéier Glückspunkte déi ausgeschoss ginn, plus 5, wat s de méi hues, wat s de Chance hues méi grouss ze gewannen. Wann s de mat Kollegen eng Stonn a 15 Minutte spills dorëmmer, éischte Wäert, jo. Ja, hatt huet sech net verlaf, hatt, du hues keng Kaart, du bass aarm drun, wëlls mat mer spillen? Et geet lass. Ja, elo geet déi grouss Spannung a lass. Hatt huet eng 5. Elo muss ech eng Kaart zéien, muss ech soen, ass se méi héich oder méi niddereg? Ech soen, se ass méi niddereg. D'Warscheinlechkeet ass méi grouss. Ja, Chance gehat. An well et sou schéin ass, kréien ech net déi méi héich Kaart, mee ech kréien déi méi niddreg Kaart, wat komplett de Sënn ergëtt. Merci Katja, dat huet vill Spaass gemaach. Mir spillen ni méi mateneen, hoffentlech, an dësem Let's Part, Let's Play, Let's Part. Gutt, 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 gutt. Plus eent. Du kriss och deng 5 Glückspunkte. Mee mir komme sou lues an d'Mëtt vum ganzen. Gëtt d'Katja nach eng Kéier hei duerchgeholl souzesoen. Ups, d'Rosina begéinert. Der kennt iech jo, dir schafft zesumme beieneen. Du hues och keng Kaart an der Fundgrube schéngt Kris ze sinn. Gi ginn keng Kaarte, gi keng Panini-Stickeren do getosch, da kann et näischt ginn. Du ziss eng Käertchen. Hu, dat ass keng 4, dat ass scho méi interessant. Du kopéiers einfach mol d'Meenung vum Rasena, du sees se wär méi niddreg. Ooh, Chance gehat déi zweet, Fundgrube huet e gutt gudden Deal gezunn, woubäi mat enger plus 2 Kaart, wat mëss de domadder? Dam dadadam dam. Dat eenzegt coolt ass déi Musek déi dech verréckt mécht. De Moritz, 't ass un dir. A mir notze mol einfach déi 6 Felder vor Karte, fir dat mer esou lass sinn. Tadam! Kuckt wat elo geschitt, dir gitt 6 Erhälter dofir an dat lount sech wierklech. Plus 5. Vinci Vinci, deen ass och wierklech, en huet seng Bedeitung bäi Animal Crossing New Leaf verluer. An fannt der just an dem Musterdorfhaus fir wann der do nach en Design wëllt. An deene virdrun op dem DS meng ech war et zemools an och nach op op der Wii Let's Go to the City Deel war et wierklech dat den iech nach Saache selwer bäibruecht huet. Dat ware ganz flott Saachen, dat hei jo du hues gemoolt. Geet mam Carlotta virun an dat ass dann leschten Zach Schachzug géif ech soen. Plus eent. Hey mir iwwerspueren eis d'Katja nach eng Kéier. A lo notzen ech de Moment. Ech soe Merci fir d'Kucken, ech hoffen dir kuckt nach eng Kéier eran wann et hei viru geet a bis déi nächst Kéier. Ciao.